Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang terhormat, alumni Al-Khairiyah yang saya hormati. Figur Al-Ustaz Hasan Baharun adalah suatu sosok yang memiliki keunikan, sekaligus banyak kelebihan yang beliau kan. Hal-hal yang berkaitan dengan pendidikan beliau sangat perhatikan baik-baik, dan kedisiplinan serta keteguhan beliau dalam mengembangkan pelajaran agama di Al-Khairiyah sudah tidak dapat dibungkiri lagi. Beliau panutan bagi para guru-guru. Banyak hal yang bisa kita terima dari beliau tentang hal yang berkaitan dengan pendidikan, kedisiplinan, dan akhlakul karimah. Beliau adalah seorang ulama yang sangat sederhana, yang ilmunya sangat luas, dan kekuatan hafalannya sangat luar biasa diakui, dan kecerdasannya luar biasa, sehingga ada yang menjuluki beliau Abgari, yaitu orang yang cerdas luar biasa. Dan ada yang menjuluki beliau sebagai kamus yang berjalan. Masya Allah. Ikhwani fillah, Ustaz Hasan Baharun tergolong seorang yang Masya Allah sangat jenius. Kenapa saya mengatakan sangat jenius Ustaz Hasan Baharun? Setiap guru mempunyai keistimewaan masing-masing. Ada seorang guru ahli di bidang fikih, ada seorang guru ahli di bidang tafsir. Beda dengan Ustaz Hasan Baharun. Ustaz Hasan Baharun menguasai seluruh mapel, seluruh mata pelajaran. Mau tanya mata pelajaran apa kepada Ustaz Hasan Baharun? Nahu, saraf, fikih, tafsir, ilmu mantik, ilmu bayan, semua Ustaz Hasan Baharun kuasai. Begitu jeniusnya seorang Ustaz Hasan Baharun, banyak pujian-pujian yang mengarah kepada beliau. Kenapa Ustaz Hasan Baharun dijuluki sebagai kamus berjalan? Biasanya seorang ulama ditanya mengenai sesuatu masalah, mereka pasti akan merujuk kepada suatu kitab. Coba ambilkan kitab ini, dibuka kitabnya, terus diteliti, lah ini jawabannya. Kalau Ustaz Hasan Baharun setiap ditanya sama ulama atau siapa saja yang bertanya kepada Ustaz Hasan Baharun, tidak perlu mengambil kitab, semua jawaban sudah ada di kepala beliau, dan semua dijawab dengan teliti dan tangkas. Empat sifat ini adalah Rasulullah SAW pasti melakukannya dan menjadi bagian daripada pribadi beliau sallallahu alaihi wasallam. Pertama adalah sifat syirik. Allahu haqqus shadiq fi qawlihi wa fi'lihi. Kata Rasulullah wa yuballighu al-lillahi ma amarahu tablighi min qawlihi wa fi'lihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang dunia tidak pernah dusta. Kalau ada yang menuduh Islam, maka itu arti keluar dari Islam. Al-Habib Al-Ustaz Hamid Asri Malang pernah bertemu kepada saya waktu haul dulu dan bertanya masalah-masalah. Saya jawab dengan lancar dan beliau kagum. Ente ini muridnya siapa? Saya
murid di Al-Khairiyah, guru saya Ustaz Hasan Baharun. Kemudian beliau mengatakan, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ternyata pelajaran di Al-Khairiyah Bondowoso begitu tinggi. أدركنا ممن كان يهتم بها ويدرج فيها ويشرف عليها السيد حسن باهرون عليه رحمة الله. Saya pernah dahulu berjumpa orang yang dahulu memimpin daripada madrasah Al-Khairiyah ini dan mengajar di sini dan mencurahkan perhatian besar di madrasah ini, Syed Hasan Baharun. Rahimahullah wa raham muassisiha wa man darras fiha. Semoga Allah Ta'ala memberikan rahmat kepada beliau dan merahmati orang-orang yang mentasis daripada madrasah ini dan pengajar-pengajarnya. Beliau Al-Habib Hasan Baharun adalah ulama yang selalu mengikuti perkembangan dakwah Islamiyah. Karena itu ketika datang ke rumah beliau 5 orang dari Mesir berkunjung, di sela-sela ngobrolnya beliau bertanya kepada mereka, bagaimana dengan kejadian ini dan itu yang baru saja terjadi di negeri kalian. Mereka semua kebingungan dan saling menoleh. Mereka mengatakan, kami belum mendengar ini kabar. Dari mana engkau tahu Habib tentang kabar ini? Bahkan beliaulah yang menceritakan kejadian yang sangat aktual tersebut kepada tamu-tamunya. Beliau di Bondowoso, di Indonesia, bercerita kepada orang Mesir tentang kejadian yang baru saja terjadi di Mesir. Inilah hal yang di antara keistimewaan beliau yang jarang dimiliki oleh ulama-ulama yang lain. Tatallu' lil ilm, haus dengan ilmu, berusaha mencari ilmu, terus menggali informasi dan mengikuti dakwah Islamiyah. Orang-orang yang hidup di sekitar beliau tahu, beliau tidak keluar rumah kecuali selalu membawa buku, selalu membawa majalah Islami, selalu membaca Quran dan membaca informasi yang penting. Sosok Ustadz Hasan Baharun tidak pandang bulu, baik yang miskin sekalipun datang kepada Ustadz Hasan Baharun. Pernah suatu ketika di suatu malam datang seseorang yang miskin. Dia membawa cucunya karena cucunya terus-menerus menangis. Di tengah malam diketok, pintu rumahnya diketok, dibuka oleh Ustadz Hasan Baharun. Terus ditanya, ada apa wahai ibu? Iya Ustadz, anak saya ini terus menerus menangis. Cucu saya, jadi cucunya yang masih bayi, rewel, menangis terus menerus. Subhanallah, Ustadz Hasan Baharun tidak marah walaupun dia datang tengah malam, didoakan cucunya. Cucu orang tersebut didoakan. Alhamdulillah di saat itu juga tenang dan tidak menangis lagi. Berbagai macam kalangan datang kepada beliau dengan berbagai macam permasalahan. Datang kepada Ustadz Hasan Baharun mengungkapkan permasalahannya, menginginkan solusi sehingga permasalahannya tidak terus-terus terbebani. Alhamdulillah setiap orang yang datang kepadanya keluar dari rumah tersebut dengan pikiran yang lapang. Jadi semua permasalahannya terpecahkan. Itulah sosok Ustadz Hasan Baharun. Sebenarnya banyak orang berbicara mengenai kesan-kesan tentang Ustadz Hasan Baharun. Testimoni mengenai Ustadz Hasan Baharun. Apa sih rahasianya Ustadz Hasan Baharun sehingga hampir semua muridnya bisa mencerna dan bisa menerima apa yang diajarkan oleh Ustadz Hasan Baharun. Keistimewaan Ustadz Hasan Baharun ada 2. Yang pertama, beliau adalah seorang yang mukhlis, ikhlas dalam segala-galanya. Ikhlas caranya beliau mengajar, yang ada di pikirannya tidak ada materi, yang ada hati yang masuk ke setiap murid-muridnya. Yang kedua, ketika
Ketika Ustadz Hasan Baharun mengajar, beliau mengajarnya dari hati. Kalau seseorang mengajarnya dari hati, pasti masuk ke hati. Ma sadara minal galb illa ilal galb. Tidak keluar dari hati kecuali tembus ke hati. Hampir semua lapisan murid-murid yang ada di Al-Khairiyah bisa menerima dan bisa mencerna pelajaran Ustadz Hasan Baharun, yaitu tadi karena keikhlasan beliau dan karena beliau menerangkannya dari hati. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila ruh Nabi al-A'zam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى أرواح أبويه وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح الأحباب وأهل بيت المصطفى الطاهرين ثم إلى أرواح الأولياء الصالحين ثم إلى روح من اجتمعنا هنا بسببه الحبيب المربي الروح الأستاذ حسن باهرون، أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجاته في الجنة ويجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا يجعله حفرة من حفر النار، وأن الله يعلي درجاته في أعلى جنان مع الصالحين والشهداء والأخيار، آمين يا رب العالمين. ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، آمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.